Diriwayatkan dari Abdullah bin Abbas, Abu Sufyan bin Harb mengabarkan kepadaku bahawa Heraklius. Abu Sufyan adalah uh, Abu Sufyan namanya Sakhar Ibnu Harbin Ibnu Umayyah Ibnu Abd Syams Ibnu Abdi Manaf. Rasulullah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Nasabnya antara Abu Sufyan dengan Rasulullah adalah berjumpa pada Abdul Manaf, datuk yang keempat. Ini akan ada kaitan, saya sebutkan nasabnya, nanti akan ada kaitan dengan apa yang ditanyakan oleh Hercules ketika bertanya kepada Abu Sufyan. Abu Sufyan dijemput oleh Hercules. Hercules nama kepada raja yang berkuasa di negeri Asyam daripada penguasa Kristian. Kerajaannya bertempat di Hemus atau Hemsa. Hemus itu sekarang dekat mana? Syam, dekat Syria. Ada satu bandar namanya Hemus. Dulu kerajaan Hercules adalah bertempat di situ, dan kawasan Syam termasuk Baitul Maqdis dan semuanya adalah di bawah kerajaan Romawi pada waktu itu, yang pusatnya berpusatkan di Al-Hims dekat Syria yang sekarang ini. Taib, gerak terjemahannya. Bahwasanya Hercules telah mengirimkan seorang utusan kepadanya ketika ia memimpin sebuah kafilah suku Quraisy. Mereka tengah berniaga di negeri Syam. Tak selalunya Hercules menjemput peniaga daripada Arab untuk datang ke istananya, tapi kali itu dia jemput, dia hantar salah satu anak buahnya menjemput peniaga-peniaga daripada Arab untuk datang ke istana untuk berjumpa dengan Hercules. Dan kita tahu orang-orang atau peniaga bisnismen Arab pada waktu itu tempat perniagaannya adalah salah satunya adalah negeri Asyam, mengikut kepada musim panas atau musim sejuk. Li'ila fi Quraisyin ila fihim rihlatash shita'i was-saif. Perniagaannya pada musim sejuk dan musim panas mengikut keadaan akan pergi antara Syam dan juga akan pergi ke Yaman untuk berniaga. Maka ketika itu dijemput oleh Hercules untuk berjumpa dengan peniaga-peniaga Arab, yang mana musim itu adalah musim perniagaan orang-orang Arab datang ke negeri Asyam. Gerak. Ini Syria, Palestin, Lebanon dan Jordan. Pada saat yang bersamaan dengan masa gencatan senjata antara Rasulullah SAW dengan Abu Sufyan dan kaum kafir Quraisy. Itu gencatan senjata yang dimaksudkan adalah satu perjanjian damai yang terjadi antara Rasulullah dan juga kepada kaum musyrikin Quraisy yang diketuai oleh Abu Sufyan yang ketika itu belum lagi memeluk kepada agama Islam. Pada tahun perjanjian itu disepakati pada tahun ke-6 daripada, atau hujung ke-6 atau awal tahun ke-7 daripada hijrahnya Rasulullah SAW, yang dikenali dengan perjanjian Al-Hudaybiyah. Perjanjian Al-Hudaybiyah. Isi kandungan perjanjian Hudaybiyah itu 10 tahun tak ada perang. 10 tahun tak ada peperangan. Maka kesepakatan itu dipersetujui oleh Nabi dan juga dipersetujui oleh pihak orang-orang Quraisy. Pada waktu perjanjian damai selama 10 tahun untuk tidak berperang, diambil peluang itu oleh Rasulullah untuk Nabi berdakwah ke mana, ke tempat luar lah, sebab selama ini nak pergi keluar terhalang dengan kejahatan orang-orang Quraisy yang boleh mengganggu kepada perjalanan kaum muslimin untuk menyampaikan risalah dakwah, karena waktu itu masih dalam keadaan perang antara kaum muslimin dengan orang-orang Quraisy. Maka ketika perjanjian damai 10 tahun itu untuk tidak berperang, diambil peluang oleh Nabi untuk menghantarkan duta ke beberapa negara, di antaranya adalah seorang bernama Dihyah Al-Kalimi yang dihantar oleh Rasulullah untuk berjumpa dengan Hercules untuk menghantarkan surat daripada Rasulullah SAW. Isi suratnya akan kita tengok sebentar lagi insya-Allah. Gerak. Abu Sufyan dan sahabat-sahabatnya menemui Hercules di Ilya, yang di Jerusalem. Ilya itu adalah bahasa Ibrani, artinya adalah Baitullah.
rumahnya Allah. Yang dimaksudkan di sini adalah Baitul Maqdis karena di situ terletaknya Al-Masjid Al-Aqsa. Itu kawasan adalah Ilya. Sekarang namanya Baitul Al-Maqdis atau Jerusalem. So 3 nama itu adalah melibatkan kepada Baitul Al-Maqdis. Bahasa Ibraninya Ilya. Gerak. Hercules yang dikelilingi para pembesar Romawi menemui mereka di sebuah ruang sidang. Hercules itu adalah nama kepada raja. Gelarannya adalah Kaisar. Seperti mana gelaran kepada raja Persia nama adalah Kisra. Gelaran kepada raja Mesir Firaun. Gelaran kepada penguasa Najasyi, penguasa Habasyah An-Najasyi. Walaupun namanya adalah lain-lain, tapi gelarannya itu adalah Kisra, raja Persia, Kaisar, raja Romawi, Firaun, raja kepada Mesir. Gerak. Melalui seorang penerjemah, Hercules bertanya kepada mereka, siapa di antara kalian yang paling dekat hubungan kekeluargaannya dengan orang yang menyebut dirinya seorang Nabi? Abu Sufyan menjawab, Hercules memanggil yang pertama penterjemahnya karena tidak berbahasa Arab Hercules, sehingga memanggil seorang daripada pengikutnya yang pandai berbahasa Arab untuk bertanya kepada Abu Sufyan, dan juga lebih kurang ada 20 orang yang bersama dengan Abu Sufyan. Ditanya siapa yang paling hampir nasabnya dengan seorang yang mendakwa dirinya sebagai Nabi di kota Mekah. Hercules yang pertama sebelum menanyakan soalan ditanya dulu siapa yang paling dekat rapat hubungan family-nya, karena yang namanya family dia mesti lebih kenal kepada keadaan ahli keluarganya. Maka ini adalah menunjukkan cerdiknya, bijaknya itu Hercules. Dia tak sembarangan tanya, dia cari dulu siapa yang layak untuk ditanya. Gerak. Hercules berkata bahawa dia mendekat dan biarkan para pengikutnya berdiri di belakangnya. Dan Abu Sufyan meneruskan, Hercules menyuruh penerjemahnya memberitahu sahabat-sahabatku bahawa ia akan mengajukan beberapa pertanyaan kepadaku. Abu Sufyan yang dikatakan dekat hubungan kerabatnya dengan Rasulullah, sebagaimana saya katakan tadi, adalah nasabnya itu bertemu dengan Rasulullah pada datuk yang ke-4. Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah bin Abd Syams bin Abdi Manaf. Rasulullah bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Jadi Abd Syams dengan Hashim itu adalah Abd Syams bin Abdi Manaf, Hashim bin Abdi Manaf. Adik-beradik lah. Adik-beradik antara Hashim dengan Abd Syams. Gerak. Maka kata Abu Sufyan, saya yang paling dekat. Waktu itu memang tidak ada orang Quraisy yang paling dekat nasabnya dengan Rasulullah kecuali Abu Sufyan. Gerak. Tentang orang yang menyebut dirinya seorang Nabi SAW, dan apabila aku berdusta, ia meminta para sahabatku untuk menyangkalnya. Hercules ketika memberitahukan kepada kepada penterjemahnya supaya Abu Sufyan diletakkan duduk dekat dengan Hercules. Sementara konco-konco Abu Sufyan ada di belakang situ. Hercules akan tanya satu soalan kepada Abu Sufyan. Tentunya Abu Sufyan akan menjawab dengan satu jawaban yang mungkin betul, mungkin dusta. Macam mana Hercules supaya tahu jawaban Abu Sufyan itu betul atau tidak? Daripada respon sahabat-sahabat Abu Sufyan yang ada di belakang situ, reaksinya macam mana kalau Abu Sufyan ditanya dan jawabannya itu dusta. Tentunya di sini Hercules ingin melihat reaksi konco-konco Abu Sufyan yang boleh memberikan respon daripada gelagatnya tentang jawaban Abu Sufyan itu dusta atau tidak. Maka itu strategi yang diambil oleh Hercules. Otaknya itu kata orang kampung saya, encer otaknya itu. Faham tu? Kata Abu Sufyan, kalau bukan karena takut malu, aku akan dusta kalau ditanya. Cair dia punya otak. Faham tu? Kata Abu Sufyan, kalau bukan karena malu, Abu Sufyan kalau bercakap dusta, dia akan menjadi sejarah
kepada bangsa Arab bahwasanya pembesar seperti Abu Sufyan pernah berdusta, dan itu adalah amat aib kepada seseorang yang berkedudukan besar pada masyarakat Quraisy, dan perkara yang aib kepada mereka adalah berdusta. Gerak. Abu Sufyan melanjutkan lagi, demi Allah, kalau bukan kerana rasa malu para sahabatku, aku akan menyebut diriku sebagai pembohong. Nescaya aku akan berdusta tentang Nabi SAW. Kalau bukan takut malu, aku akan dusta. Baik, gerak. Pertanyaan pertama yang diajukan kepadaku adalah, bagaimana kedudukan orang itu di dalam suku kalian? Aku menjawab, ia berasal dari keluarga terpandang di antara kami. Naam. Dan keluarga Rasulullah daripada orang Quraisy adalah merupakan keluarga yang terhormat. Dalam hadis Nabi SAW, an-nasu taba'un li Quraisy. Orang itu akan ikut kepada kepimpinan orang Quraisy dalam keadaan apapun juga. Dalam baik akan jadi baik, dalam tak baik akan jadi tak baik juga. Dan kalau kita tengok dalam sejarah orang-orang Quraisy yang memimpin peperangan melawan kepada Rasulullah, orang Quraisy juga. Yang melawan kepada mereka, orang Quraisy juga. Rasulullah Quraisy, Abu Jahal Quraisy, Abu Lahab Quraisy, Uqbah bin Abi Mu'aid Quraisy, siapa lagi? Umayyah bin Khalaf Quraisy. Banyak pengikutnya. Demikian juga kepada Rasulullah SAW pun juga banyak pengikutnya. An-nasu taba'un li Quraisy. Gerak. Hercules bertanya lebih jauh, apakah sebelum dia ada seorang dari sukumu yang mengaku dirinya sebagai Nabi? Aku menjawab, tidak ada. Hercules bertanya lagi, apakah di antara leluhurnya ada seorang raja? Aku menjawab, tidak ada. Tanya Hercules, apakah pengikutnya seorang orang terkemuka atau orang-orang miskin? Aku menjawab, para pengikutnya adalah orang-orang miskin. Ia berkata, apakah para pengikutnya setiap hari bertambah atau berkurang? Aku menjawab, para pengikutnya terus bertambah. Kemudian ia bertanya, apakah ada di antara pengikutnya yang kemudian merasa tidak senang dan meninggalkan agama yang dipeluknya? Aku jawab, tidak ada. Hercules berkata, apakah kalian pernah menuduhnya berdusta sebelum ia mengaku dirinya sebagai Nabi? Aku menjawab, tidak pernah. Hercules berkata, apakah ia pernah mengkhianati atau melanggar perjanjian? Aku menjawab, tidak. Kami sedang melakukan pengedatan senjata dengannya, namun kami tidak dapat memperkirakan apa yang akan ia perbuat dengan perjanjian itu. Hingga saat itu aku tidak menemukan kesempatan untuk menentangnya kecuali dengan perkataanku yang terakhir. Ya, Abu Sufyan ketika ditanya, bagaimana kamu dengan hubungan kamu dengan dia? Katanya, kami adakah pernah dia berkhianat dalam perjanjian? Kata Abu Sufyan mengatakan, tidak, tetapi kami tidak tahu sebab sekarang kami dalam perjanjian damai dengan dia, yakni untuk tidak berperang. Saya tak tahu dia akan berkhianat atau tidak. Abu Sufyan bertujuan nak bagi tahu, yakni apa yang saya kata, kalau dia itu tidak berkhianat bukan berarti tidak mungkin berkhianat. Sebab kami dalam perjanjian damai sekarang tak tahu dia akan berkhianat atau tidak. Maksudnya nak bagi sedikit racun kepada Hercules yang mungkin saja Nabi akan berkhianat, tapi tak berani mengatakan langsung disebabkan takut berdusta. Kata Abu Sufyan, itu saja benda yang aku boleh masukkan sikit saja, kata Abu Sufyan, untuk menjatuhkan kepada Rasulullah SAW. Gerak. Hercules bertanya, apakah kalian pernah berperang dengannya? Aku menjawab, pernah. Kemudian dia berkata, bagaimana kesudahan peperangan itu? Aku menjawab, sekali waktu dia menang dan di lain waktu kami yang menang. Yang menang dalam peperangan Badar, yang Nabi kalah dalam peperangan Uhud. Hercules berkata, apa yang dia perintahkan untuk dikerjakan? Aku menjawab, dia menyuruh kami untuk menyembah Allah yang Esa dan tidak mempersekutukan dia dengan sesuatu pun, dan menyuruh kami meninggalkan ajaran nenek moyang kami. Dia memerintahkan kami untuk mendirikan salat, berkata benar, menjaga kehormatan dan menyambung silaturahim. Melalui penerjemahnya, Hercules menyampaikan perkataan berikut ini, aku bertanya kepadamu. Ini sekarang hikmah kenapa Hercules tanya, macam mana nasabnya? Dia pernah berdusta tidak? Keturunannya itu ada punya kepimpinan kerajaan atau tidak? Yang ikut itu orang miskin atau orang-orang besar? Soalan-soalan Hercules ini mempunyai objektif kenapa dia tanya soalan-soalan itu. Apakah sebab rahasia motif Hercules tanya dijelaskan sendiri oleh Hercules. Gerak.
Aku bertanya kepadamu kedudukan keluarga orang itu dan kau menjawab bahawa ia berasal dari keluarga yang terpandang. Semua Rasul adalah orang-orang terpilih yang berasal dari keluarga yang mulia. Aywa, setiap Rasul tak ada diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada kalangan orang-orang yang dari keluarga yang tak betul, atau daripada keluarga yang mempunyai sejarah hitam. Setiap Nabi dan Rasul dilantik oleh Allah daripada keluarga yang terbaik. Baginda Rasulullah bersabda, Inna Allah astafa, sesungguhnya Allah itu memilih dan membersihkan. Istafa itu mengambil sari. Sari itu yang bersihkan. Inna Allah astafa Kinanata min waladi Ismail. Allah memilih seorang bernama Kinanah daripada keturunan Ismail. Ismail punya banyak keturunan, yang dipilih oleh Allah Kinanah. Tentunya tidak akan dipilih kecuali orang baik. Wastafa Quraisyan min Kinanah. Allah memilih daripada keturunan Kinanah itu banyak. Yang dipilih oleh Allah adalah Quraisy. Quraisy ini siapa nama sebenar? Fihr. Nama sebenar Quraisy adalah Fihr bin Malik. Gelarannya adalah Quraisy. Wastafa Hashim, wastafa min Quraisy Bani Hashim. Dan memilih daripada keturunannya Quraisy yang banyak Hashim. Datuknya Nabi SAW, wastafani min Bani Hashim, dan Allah memilih saya daripada keturunan Bani Hashim. Bani Hashim punya banyak keturunan. Yang dipilih oleh Allah adalah Rasulullah. Jadi pilihan Nabi itu keturunannya sampai kepada Kinanah, sampai kepada Ismail, sampai kepada Ibrahim, sampai kepada Nabi Adam adalah golongan orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian kita tahu rahasia pilihan Rasul itu bukan, oleh sebab itu Rasul bukan satu sifat yang boleh orang kalau beramal ibadah boleh jadi Nabi. Tak, itu gift dari Allah Subhanahu wa ta'ala, hadiah, anugerah yang Allah berikan. Dan tentunya anugerah yang sehebat, semulia, seagung itu tidak akan diberikan kepada sembarang orang. Tidak akan diletakkan benih Rasulullah kecuali kepada orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Hercules mengatakan, kamu bagi tahu kepada aku kalau dia daripada keturunan nasab yang baik. Demikian tidak ada Nabi diutus kecuali daripada keturunan yang baik. Gerak. Aku bertanya kepadamu, apakah ada orang lain dari suku kalian mengaku sebagai Nabi sebelum dirinya? Kau menjawab tidak ada. Jika kau menjawab sebaliknya, aku akan berfikir bahawa dia mengikuti perkataan orang yang mengaku dirinya sebagai Nabi sebelum dia. Lalu aku bertanya kepadamu, apakah di antara leluhurnya ada yang menjadi raja? Kau menjawab tidak ada. Apabila kau menjawab sebaliknya, aku akan berfikir bahawa ia sedang berusaha mengambil kembali kerajaan leluhurnya. Nah, kalau ada di atasnya yang dia punya pernah berkuasa dan memimpin, mungkin dia nak menuntut balik apa yang sudah dipunyai oleh datuk nenek moyangnya. Tapi tak ada, maka tak mungkin dia akan menuntut apa yang dimiliki oleh, karena tak ada daripada keturunannya yang berkuasa. Gerak. Lebih jauh aku bertanya, apakah ia pernah dituduh berdusta sebelum dia menyampaikan apa yang dia sampaikan? Dan kau menjawab tidak pernah. Aku akan sangat hairan apabila orang yang tidak pernah mengatakan kebohongan terhadap orang lain berkata dusta tentang Allah. Aywa, kepada orang tak pernah berdusta takkan berdusta dengan membawa nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Aywa. Aku bertanya pula kepadamu, apakah pengikutnya orang-orang kaya atau orang-orang miskin? Menurut pengakuanmu, para pengikutnya adalah orang-orang miskin. Pada kenyataannya, pengikut para Rasul adalah orang-orang miskin. Ya, ini daripada Nabi-Nabi sebelum Rasulullah, pengikut Nabi Isa, pengikut Nabi Musa, pengikut daripada para anbiya, rata-rata semuanya daripada kalangan orang-orang miskin. Hikmahnya panjang lebar. Orang miskin lebih mudah untuk menerima ajakan yang membawa kepada kebaikan berbandingkan kepada orang yang sudah terpedaya dengan kemewahannya atau dengan jawatannya atau dengan kedudukannya. Lebih terbuka untuk menerima, sementara orang-orang yang sudah terbelenggu dengan hawa nafsu, kemewahan dan keduniaan susah untuk nak pecahkan penghalang ini untuk menerima kebenaran. Sementara kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah adalah supaya orang melawan kepada hawa nafsu, tidak diperhamba oleh keduniaannya, dan ini adalah against daripada apa yang mereka punyai daripada kemewahan dan juga kedudukan. Gerak. Aku pun bertanya kepadamu, apakah jumlah pengikutnya bertambah terus atau berkurang? Kau menjawab bahawa para pengikutnya bertambah terus. Aywa. Dan kenyataan itu menunjukkan bahawa inilah jalan keimanan yang benar, hingga ajaran itu lengkap dan sempurna. Aku juga bertanya kepadamu, apakah ada orang yang memeluk agama itu dan kemudian merasa tidak senang dan meninggalkannya?
Kau menjawab tidak ada, dan hal ini merupakan petanda dari keimanan yang benar. Yang ikhlas, kalau sudah beriman maka akan kekal iman dan bersemadi, justru semakin mantap dan kuat dan semakin banyak pengikutnya. Gerak. Aku bertanya apakah ia pernah berkhianat. Kau menjawab tidak pernah, dan para rasul tidak pernah berkhianat. Kemudian kutanyakan kepadamu apa yang dia perintahkan. Kau menjawab bahawa ia memerintahkan kalian untuk menyembah Allah yang esa dan tidak mempersekutukan dia dengan sesuatu pun, dan melarang kalian menyembah berhala dan menyuruh kalian mendirikan solat, berbicara benar dan menjaga kehormatan. Seandainya semua yang kau katakan benar, tidak lama lagi dia akan menepati tempat yang berada di bawah kakiku saat ini, dan aku... 3 perkara yang disebutkan oleh Abu Sufyan. Abu Sufyan paham manhaj Rasulullah. Jawaban Abu Sufyan memahami konsep Rasulullah ketika berdakwah. Tauhid, syariah, dan juga kepada akhlak. Tauhid menyembah kepada Allah sahaja, syariah mengajak untuk kita salat, akhlak untuk berkata jujur, mempunyai sifat marwah, menjaga kehormatan, dan juga bersilaturrahim. Maka 3 konsep ini dibawa oleh Rasulullah, difahami oleh Abu Sufyan yang tak difahami oleh banyak orang kaum muslimin yang sekarang banyak melakukan merosakkan Islam. Abu Sufyan paham Rasulullah waktu itu dalam keadaan kufurnya Abu Sufyan. Mengajak kepada Islam, mengajak kepada tauhid, beriman kepada Allah. Kemudian salat, bahagian daripada fiqh syariah. Yang ketiga adalah mengajak kata jujur, silaturahim, berbuat baik kepada orang lain, akhlak. Faham tak? Dan ini adalah perkara yang menjadi keperluan kepada fitrah manusia. Gerak. Yang menjadi tempatnya menghadap Jerusalem, tetapi aku tidak menyangka bahawa ia akan berasal dari kaummu. Dan seandainya aku yakin dapat menjangkaunya, segera mungkin aku akan datang menemuinya. Dan jika aku telah bersamanya, nescaya aku akan membasuh kakinya. Aywa, subhanallah. Kalau Hercules mengatakan apa katanya sini? Saya sebenarnya tahu akan kemunculan Nabi yang sifatnya seperti mana engkau beritahu sama saya. Yakni melalui akan disebutkan oleh Hercules sendiri, dia ahli pakar dalam ilmu nujum, ilmu bintang. Yang dengan ilmu yang ada kepada Hercules dapat tahu akan kemunculan Nabi akhir zaman. Hercules melihat itu tanda, dan Hercules tahu kalau ini adalah masa munculnya Nabi tersebut. Tapi Hercules mengatakan, saya tahu Nabi itu akan muncul, tapi saya tidak tidak menyangka kalau Nabi itu akan muncul daripada golongan kamu. Yakni disangka mungkin daripada golongan Bani Israel, atau daripada golongan entah daripada mana, tapi tak disangka kalau munculnya daripada orang-orang Arab. Maka kata Hercules mengatakan, kalau saya tahu dan yakin saya boleh sampai kepada Rasulullah, maka saya akan paksakan diri untuk sampai. Kalau saya sampai, saya akan cuci kakinya. Dalam riwayat yang lain, akan cium keningnya dan dicuci kakinya. Mencuci kaki siapa? Nabi Muhammad SAW. Hercules tahu kalau dirinya itu turun daripada tahtanya untuk pergi ke Rasulullah, tak akan sampai kepada Rasulullah, melainkan akan dibunuh. Seperti mana pernah berlaku kepada salah seorang daripada pengikut Kristen yang berusaha Ghanatir, siapa namanya itu, yang ingin berjumpa dengan Rasulullah, salah seorang pembesar Kristen, dibunuh sebelum sampai kepada Rasulullah SAW. Katanya, kalau saya tahu saya akan boleh sampai, boleh sampai kepada Rasulullah, maka saya akan pergi cium keningnya dan akan cuci kepada kakinya. Akan tetapi dia sendiri tahu tak akan mungkin sampai, maka dia pun tidak datang kepada Rasulullah SAW. Kalau Hercules itu menggunakan sedikit kebijakannya yang tadi ketika panggil Abu Sufyan, setelah membaca surat Rasulullah, apa Rasulullah kata dalam suratnya itu? Aslim taslam. Kau masuk Islam, kau selamat. Dia kalau betul waktu itu guna otak, baca itu surat Nabi, taslam, kamu selamat, maka dia akan selamat walaupun dia berdatang berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pada akhirnya dia tidak pun beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasyahid dikatakan, kalau aku datang aku akan cuci kakinya, akan cium kening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gerak.
Hercules kemudian menanyakan sebuah surat yang dikirimkan Rasulullah SAW melalui Dihya kepada Gubernur Busra yang diperlihatkan kepada Hercules untuk dibaca. Isi surat tersebut adalah sebagai berikut. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang. Surat ini dari Muhammad, hamba Allah dan Rasulnya, ditujukan kepada Hercules, penguasa Byzantium. Subhanallah, tengok suratnya Nabi. Min Muhammad Abdullah wa Rasulihi ila Hiraql Azimur Rum. Daripada Muhammad, hamba Allah dan Rasulnya, kepada Hercules Azimur Rum, pembesar Romawi. Diplomasi surat menunjukkan tentang bagaimana sifat tawaduk dan menempatkan orang yang dibesarkan oleh kaumnya sesuai dengan tempatnya. Dia tidak mengatakan daripada Muhammad hamba Allah Rasulullah kepada si kafir itu Hercules umpamanya. Azimur Rum, sopan dia punya. Ini uslub cara berinteraksi dengan orang bukan Islam. Surat itu sudah menunjukkan dan profesionalnya orang yang tulis surat. Sudah dapat dinilai, dan ini perlu belajar daripada cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhubungan dengan negara, dengan penguasa-penguasa luar, dan ini adalah adab yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, gerak. Kedamaian bagi mereka para pengikut jalan kebenaran. Ayo, Nabi tidak mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tapi salamun ala man ittabal huda. Keselamatan bagi sesiapa yang mahu mengikut petunjuk. Kalau kamu akan ikut petunjuk, kamu akan dapat keselamatan. Gerak. Kemudian setelah itu aku mengajak anda untuk masuk agama Islam. Dan bila anda menjadi seorang Muslim, anda akan memperoleh keselamatan. Siapa boleh hantar surat seperti ini kepada presiden-presiden siapa ke yang Allah ad'uka bidi'ayatil Islam, saya ajak kamu kepada masuk Islam. Aslim taslam, masuk Islam kau selamat. Rustum ketika diajak untuk memeluk kepada agama Islam, yang dihantar oleh Sayyidina Umar waktu itu adalah Rib'i ibn Amir. Kata Rustum mengatakan, kalau aku meluk kepada agama kamu, adakah kamu akan ambil negara kami? Tak. Kamu boleh pimpin terus. Ini Islam bukan nak rampas kerajaan orang. Kalau masuk Islam, pimpin terus. Engkau jadi pemimpin, jadi Perdana Menteri, wala jadi presiden di tempat kamu sendiri. Yang kita minta kamu masuk Islam saja. Bukan nak tukar kamu dengan orang lain. Ini misi Islam. Bukan nak ambil negara orang, nak mengislamkan orang. Gerak. Allah panjang lagi sekali. Gerak. Aslim taslam. Dan Allah SWT akan memberi anda pahala ganda. Namun jika anda menolak ajaran, yakni pahala ganda bagi Hercules kalau meluk kepada agama Islam, maka dia akan mendapat dua kali ganjaran. Beriman kepada Nabi sebelum Rasulullah dan beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gerak. Namun jika anda menolak ajakan untuk masuk Islam ini, anda akan melakukan perbuatan dosa dengan mengikuti jalan sesat kaum Arisiyin. Dan aku tuliskan untuk anda firman Allah Subhanahu wa taala. Al-Arisiyin adalah golongan daripada para petani yang beriman kepada agama Kristian, mengikut kepada agama pemimpin mereka yaitu Hercules. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu masuk Islam beriman kepada aku, Allah bagi ganjaran dua. Yang pertama, iman kamu kepada Nabi sebelum aku, dan iman kamu kepada aku. Tapi kalau kamu menolak berpaling, maka kamu akan menanggung dosa kamu dan juga dosa pengikut kamu. yakni, bila mana kamu tidak beriman dan kamu menghalang pengikut kamu beriman dengan agama yang aku bawa, maka halangan kamu itu akan menyebabkan kamu menanggung dosa kamu dan dosa perbuatan kamu menghalang agama aku diterima oleh pengikut kamu. Faham dong? Bukan maknanya dosa orang dipikul oleh Hercules. Tak, bila mana Hercules menjadi sebab penghalang kepada agama Rasulullah diterima oleh pengikutnya, maka perbuatan penghalangan itu akan ditanggung dosanya oleh Hercules. Gerak. Dan aku tuliskan untuk anda firman Allah Subhanahu wa taala, hai ahli kitab,
marilah kita bersatu kata antara kita, kalian dan kami, bahawa kita tidak menyembah selain Allah. Naam. Dan bahawa kita tidak mempersekutukan dia dengan sesuatu pun. Naam. Bahawa kita tidak menjadikan selain Allah. Jika mereka berpaling, katakanlah, saksikan olehmu bahawa kami adalah Muslim, yakni orang yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ali Imran ayat 64. Abu Sufyan kemudian melanjutkan, ketika Hercules telah menyelesaikan perbicaraannya dan membaca surat itu, ruang sidang itu menjadi riuh. Maka Kacau. Taib. Maka kami dikeluarkan dari tempat itu. Aku berkata kepada para sahabatku bahawa pertanyaan Apa yang menyebabkan kacau? Sebab kata-kata Hercules membenarkan, menunjukkan, mengiktiraf kenabian dan kerasulan Nabi Muhammad SAW. Sementara menteri-menterinya dan uskuf-uskuf yang ada, padri-padri di situ, macam mana nak mengatakan ini benar Rasulullah sementara kita pengikut agama Kristian? Itu sebab kenapa Hercules ketika mengatakan jawaban yang ditakwilkan oleh Hercules, dan sendirinya dia mengatakan kalau aku ada dengan dia akan cium keningnya, akan aku cuci kakinya. Kata Hercules, kata-kata itulah yang menyebabkan keadaan menjadi kacau dan riuh, disebabkan oleh karena seakan-akan Hercules membenarkan kepada, memang itu pun realitinya, membenarkan kepada kebenaran Rasulullah SAW. Tengok apa kata Abu Sufyan. Aku berkata kepada para sahabatku bahawa pertanyaan tentang Ibnu Abi Kabsyah, yakni Nabi Muhammad SAW telah menjadi begitu mulia sehingga pemimpin Bani Al-Asfar Bizantium takut terhadapnya. Aywa, Abu Sufyan berkata kepada kawan-kawannya yang lain, ini perihal Abu Kabsyah. Abu Kabsyah maksudnya adalah Rasulullah SAW. Kabsyah itu nisbah kepada kambing. Ianya kembali kepada bapa susu Rasulullah SAW yang membela kepada Rasulullah. Yakni ini Abu Sufyan nak tunjuk merendahkan namanya. Ini anak Abu Kabsyah boleh bikin riuh pemimpin Bani Al-Asfar. Pemimpin Bani Asfar, Asfar ini kuning. Ya. Bani Al-Asfar anak kepada orang kuning. Itu cara bahasanya lah, tapi yang dimaksudkan itu salah seorang anak kepada Nabi Ya'qub bernama Ais itu berkahwin dengan seorang berkulit hitam daripada Habasyah. Lahir ini anak Nabi Ya'qub, keturunan daripada Bani Israel, kulitnya putih. Kahwin dengan orang berkulit hitam, lahir anak berkulit kuning. Sehingga dikatakan keturunan ini Romawi waktu itu, Hercules keturunan daripada Is ibn Ya'qub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Is datuknya Hercules kahwin dengan orang berkulit hitam daripada Afrika, Habasyah. Lahir anaknya, dan yang daripada anaknya itu keturunannya sampai Hercules adalah kulitnya adalah berwarna kuning. Kata Abu Sufyan, ini Abu Kabsyah bikin bising keturunan orang yang berkulit kuning, yang dimasukkan adalah Hercules. Gerak. Dan itu akan menjadi yakin bahawa ia Nabi SAW akan menjadi penakluk di masa yang akan datang. Kata Abu Sufyan, mula daripada saya tahu keadaan itu, saya yakin kalau ini orang benar. Yang dimasukkan adalah Rasulullah, walaupun masuk Islamnya adalah setelah 4 tahun kemudian. Gerak. Hingga aku meluk agama Islam dengan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Perawi lain menambahkan bahawa Ibnu An-Natur adalah gubernur Ilya, yakni Jerusalem, dan Hercules adalah pemimpin Nasrani dari Syam. Ibnu An-Natur menceritakan bahawa suatu ketika Hercules mengunjungi Jerusalem dan pada suatu pagi ia bangun dengan wajah yang murung. Para pendetanya bertanya apa yang membuatnya murung. Hercules adalah seorang astrolog dan peramal. Dia menjawab, ini yang menyebabkan dia tahu munculnya Nabi. Gerak. pada suatu malam ketika aku melihat bintang-bintang, aku melihat bahawa pemimpin orang-orang yang mempraktikkan khitan telah muncul dan menjadi penakluk. Lalu ia bertanya, siapa saja yang mempraktikkan khitan? Orang-orang di sekeliling menjawab, selain orang-orang Yahudi tidak ada lagi yang mempraktikkannya. Jika demikian, anda tidak harus takut terhadap mereka. Anda tinggal memberi perintah untuk membunuh semua orang Yahudi di negeri ini. Ketika mereka sedang mendiskusikan hal itu, seorang utusan yang dikirim penguasa Ghassan membawa surat dari Rasulullah SAW. Setelah membaca surat itu, Hercules segera memerintahkan orang-orangnya untuk melihat apakah utusan penguasa Ghassan itu dikhitan ataupun tidak. Orang-orang itu mengatakan kepada Hercules bahawa pria itu dikhitan.
Hercules kemudian bertanya kepada utusan itu tentang kebiasaan orang-orang Arab. Utusan itu berkata, orang-orang Arab juga mempraktikkan khitan. Setelah mendengar hal itu, ia menyebutkan bahawa kedaulatan bangsa ini, yakni Arab, telah muncul. Yani ketika ditanya Hercules menampak daripada ilmu perbintangan yang diketahui akan adanya seorang tanda-tanda kenabian itu adalah seorang yang berkhitan, maka ditanya siapa golongan berkhitan, diberitahu Yahudi. Kata Hercules mengatakan, kalau Yahudi tak payah risau, kita boleh hantar tentera semua, sebab Yahudi boleh dikenal pasti siapa saja yang lahir hari itu dalam keadaan berkhitan boleh dibunuh, jangan risau. Tapi cari tempat lain. Dapat berita kalau di antara orang atau golongan yang berkhitan selain daripada Yahudi adalah orang Arab. Gerak. Hercules kemudian menulis sebuah surat kepada sahabatnya di Rom yang tingkat pengetahuannya sebanding dengannya. Lalu Hercules meninggalkan, ini dalam ilmu Alkitab, dalam ilmu Injil. Gerak. Meninggalkan Hims, yakni sebuah kota di Syria, dan tinggal di sana hingga ia mendapat surat balasan dari sahabatnya yang bersetuju dengan pendapatnya bahawa seorang Nabi telah muncul, dan pada kenyataannya ia memang benar-benar seorang Nabi. Hercules mengundang para pejabat pemerintahannya Bizantium untuk berkumpul di istananya di kota Hims. Ketika semua pejabat telah kumpul, ia menyuruh seluruh pintu istana dikunci. Kemudian ia menemui mereka dan berkata, wahai segenap bangsa Romawi, seandainya keberhasilan menjadi keinginan kalian, dan seandainya kalian mencari pemimpin yang tepat dan ingin kekuasaan kalian tetap berada di tangan kalian, maka berikanlah baiat kepada Nabi Muhammad SAW dengan memeluk Islam. Mendengar pandangan Hercules ini, mereka berlarian mencari pintu keluar, namun menemukan semua pintu terkunci. Ketika Hercules menyadari bahawa mereka membenci Islam dan harapannya agar mereka memeluk Islam sia-sia, ia memberi perintah, bawa mereka kembali kepadaku. Ketika mereka semua sudah berada di hadapannya, ia berkata, apa yang baru kukatakan pada kalian, kumaksudkan sebagai ujian terhadap keyakinan kalian, dan aku telah melihatnya. Orang-orang yang sebelumnya terlihat tidak berdaya di hadapannya menjadi berubah gembira. Dan inilah akhir dari kisah Hercules yang berhubung dengan keimanannya. Berakhir dengan menolak kepada agama Rasulullah walaupun meyakini kebenaran Rasulullah. Hidayah, bila mana tidak semua orang yang tahu kebenaran akan berpegang kepada kebenaran tersebut. Tidak semua orang yang kenal kebenaran Islam memeluk kepada agama al-Islam. Tidak hairan kalau ada seorang penulis 100 tokoh umpamanya bukan Islam meletakkan pertama itu adalah nama Rasulullah. Bukan perkara yang pelik, yang lebih kenal tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti Hercules pun tidak beriman juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hidayah adalah perkara yang berharga, mahal. Syukur kepada Allah dengan nikmat al-hidayah. Kata Hercules bagi tahu kepada sementeri-menterinya, kepada penjaga pintu, aku perintahkan kepada kamu jaga pintu. Kalau keadaan kacau, bila nanti ada orang nak keluar pintu, tutup, jangan bagi keluar. Hercules nak bagi tahu statement yang penting, iaitu mengajak kepada padri-padri, menteri-menterinya beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab Hercules bagi tahu Nabi ini adalah akan menguasai kepada negeri yang aku pijak ini. Yang dimaksudkan adalah Syam secara keseluruhan. Maka ketika diberitahukan demikian, maka semuanya pun serentak menolak dan bertempiaran lari untuk mencari pintu keluar, tapi pintu sudah ditutup. Kasih pada balik lagi. Aku nak uji sejauh mana kau punya iman kepada agama kamu ini. Aku sekedar hanya mengetes untuk menguji ketabahan dan juga kekuatan iman kamu. Baru mereka seronok gembira. Tertipu dengan orang yang menipu kepada dirinya sendiri. Sepanjang hidupnya Hercules, ketika berlaku beberapa peperangan, dia memerangi kepada kaum al-muslimin. Dalam peperangan Mu'tah, Hercules pun mengetuai peperangan itu, yang pada akhirnya daripada kehidupan Hercules tidak beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu taala alam. Lewat sangat ini. Syed Abdul Jabbar.